Aji tu etu tokta kati bole ase. Sofa laga frame bana bole tokta kati bole ase. Jackfruit laga tree ase etu, tai nija girise etu. Landslide hua la bi nohoi, tai nija enika hawa para girai dise niki. Etu moi la kopal bhal ase, moikhan la kopal bhal ase. Ekdam unique ase kothal laga ghas tu. Jua kali bai pura tukra tukra kuri dina chari dia la ghas ase. Aji tu sabo kiman paribo. Yate bi ase, etu bi jackfruit laga tree ase. Kam tu sosta nohoi, bishi dangor kam ase. Aro etu ase machine tu, sob manu jane etu la machine ki ase, willow tu. Ase, lobole saman tu ase. Pura ase. Yate bi ase. Upor te bishi ase main tu. Yate bai dikha ase, zoom kurina dikha le bi chotu hi dikhi ase. Upor te jaile tu hoise, bishi dangor ase. Duita hat para napongji. Eta machine tu tha kuri ase, ready ba. Tha kura tarika bi alag thake. Nachana manu khan tha kura tu machine pura orai dibo, jen tu. Jen steel dinga niya. Wow, this is the biggest one. And the other one is this one, biggest one. Come on, come on. Etu wala kati khotom hoise. Etu bishi dangor ase, niche tak ase. Etu nodi tak ase. Aru etu wala bi. Eko. Aru etu tu bishi dangor ase de, log drum nimite bi hobo naki? Hoile bi kun log drum banai thakibo? Moi la sofa la frame kun banabo na? Yate para katibo, ena tai bi girai dibo, niche te aram para katibo lagibo. Kun rukhibo paribo? Ajikali tu etu saman dangor dangor napai tu ama la area te. Burma phale napai, kot pabo? Ephale. Line ti toh ena kurina katibo, andas se katile toh alignment tu nolabo piche te. Sabi pura kati khotom hoise toh. 3 feet banabo, sofa la frame type toh 3 seater type. Wow. बहुत बड़ा हो गया। कभी कभी ऐसा होता है ना।